Tov zorqv yie oc, tov zorqv yie yietc zungv aengx laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie taux Kaiv Fuqv fin-saeng, Wuonh Douz fin-saeng, Wuonh Sen caux Jienv Li oc. Ih muonz Guei Sen duqv caux mbuo yiem naaiv, weic zuqc ninh mbuox yie mbuo gorngv maaih deix gong jienv nyei orqc, se ninh mingh zipv ninh nyei m'sieqv dorn caux ninh nyei sieqv faix nyei orqc. Ih hnoi ninh mbuo duqv buangh doic caux jienv ninh a'hneiv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv a'jang wuov diuh nzung gorngv nor, gorngv funx janx nyei hnyangx nor, ih zanc nor se bieqc siang-hnyangx daaih. Laengz zingh Tin-Hungh dongh goux jienv mbuo dauh dauh taux aengx bieqc norm hnyangx daaih. Liuz aengx ih muonz orqc, aengx duqv buangh yiem naaiv, mbuo buangh doic yiem naaiv caux yie mbuo nyei mienh lunx guanh. Zien-zien nor yie mbuo yiem naaiv ziex dauh mv lunc aqv, gox deix aqv orqc, mv baac mbuo nyei hnyouv nor corc oix lunc deix nyei. Laengz zingh Tin-Hungh ndaangc mbuo ih muonz mbuo nyei qorng nor bu tong nyei, mbuo maaih deix gouv yaac aengx juangc jienv muangx Ziouv nyei waac yiem Wuonh Douz fin-saeng orqc. Liuz ndaangc mbuo oix jiez gorn nor, mbuo oix tov Kaiv Fuqv fin-saeng dorh mbuo tengx daux gaux, dorh mbuo ih muonz. Aengx tov gorngv diqv dien, Kaiv Fuqv fin-saeng nor yiem wuov hnyangx nor, fin-saeng gorngv, ih hnyangx fin-saeng duqv caux yie mbuo yiem naaiv aqv, mv baac meih ziex waac fin-saeng gorngv yie mbuo nyei ndaatv ngaengc aqv nor, mv baac yie ganh haiz yie mbuo nyei ndaatv gauh ngaengc diqv dien, mv baac yie mbuo se ndaix mingh gaengh go, fin-saeng aac, dongh mingh go jiex ndaangc. Ok, tov Kaiv Fuqv fin-saeng daux gaux ih muonz jiez gorn oc. Naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih Ziouv, ih muonz yie mbuo aengx maaih qangx gapv zunv nyei naaiv dienx taaih, duqv buangh mienh muoz nyei naaiv dienx taaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, maaih mienh corc gan jienv mangc fai muangx dienx taaih, bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv aengx fu-sux meih Ziouv go nyei naaiv dienx taaih. Laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, ih muonz yaac tov meih Ziouv dorh, mv gorngv taux yie mbuo oix laengz zingh meih Ziouv nyei waac fai gorngv taux Ging-Sou fai ndau wuov biaa buon sienx fim nyei gouv fai, yaac tov meih Ziouv tengx dorh nyungc-nyungc bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac haih ceix yie mbuo, orn yie mbuo muangx dienx taaih nyei mienh, yaac caux yie mbuo ganh nyei, yiem naaiv dienx taaih gu'nyuoz nyei mienh fih hnangv. Yie mbuo dor-ziec tov juix naaiv zuqc bun meih Ziouv tengx dorh oc. Ziouv, dor-ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Norm ziangh hoc mbuo aengx gorngv taux deix i norm, weic zuqc i norm leiz-baaix oc, mbuo mv duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih nor, hnamv daaih maaih ziex nyungc nyei, yie ganh mbuo maaih ziex nyungc nyei oc, oix gorngv deix Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo jiex daaih yiem i norm leiz-baaix oc. Tov Kaiv Fuqv fin-saeng mbuox deix yie mbuo ndaangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Zien-zien nor yie zungv gorngv bieqc ndau wuov domh mienh wuov guanh yie zungv gorngv liuz aqv. Nyei, i leiz-baaix mv duqv caux mbuo mingh lunx mv baac caux ndau wuov, hnangv gorngv ndau wuov zueih yietv zueih nyeic nyei Ging-Sou njaaux yiem Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh wuov naaiv wuov geix guanh dongh ndau wuov maaih Zanc Fim fin-saeng caux Guei Liemh fin-saeng caux Yauh Fuqv fin-saeng caux Lai Jien fin-saeng wuov, yie mbuo gorngv duqv gorngv deix se laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih siang-hnyangx nyei ziangh hoc nor se duqv mingh jiex Pa'leic laangz taux mienh muoz nziaauc gorngv deix Ging-Sou, gorngv deix kuv fienx, yaac caux ninh mbuo mbenc norm Yesu zuqc seix zipv yiem wuov. Maaih mienh daaih caux jienv houc Yesu zuqc seix zipv. Daaih norm ndau wuov yinh naaiv nor maaih camv nyei, maaih se maaih lamh, haaix nduqc gorngv maaih 700 liemh fu'jueiv wuov baan funx jienv nor maaih 700 laanh mienh. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Liuz yiem liuz naaic nor aengx mingh Mouv Naan oc, mingh Mouv Naan. Weic zuqc ndau wuov a'naaic nyei dorc yaac oix muangx wangc duqv dorng jaa. Liuz naaiv tengx ninh mbuo gitv huon. Yiem wuov se laengz zingh Tin-Hungh. Gitv huon, bu tongx mbuo gitv huon nyei leiz-baaix dorngh. Mv nor ninh mbuo mienh lunx mienh ninh mbuo oix gitv huon yiem ndau wuov ndiangx nyei lomc gu'nyuoz wuov, ndiangx hlo nyei, mbuo ga'ndiev njang nyei, nzueic nyei, ninh mbuo zoux daaih naaiv gengh buatc yaauc nyei, mv gaengh haaix nor zoux jiex. Mv baac buatc mienh daaih camv nyei oc, ninh mbuo mbenc biangh mbenc hnyouv nzueic liuz wuov, weic zuqc ninh mbuo dorng jaa yiem naaic weic se ninh mbuo oix nqaapv fangx fai zoux ziex nyungc la'haaix, yaac dorng yaangh nyei la'haaix, yaac ndau wuov maaih ga'ndiev maeng nyei, guaax maaih ndiangx hlo nyei, weih jienv nzueic nyei lorqc, nzueic nyei. Buatc laengz zingh Tin-Hungh. Yaac za'gengh naaic naaiv aengx mingh ndau wuov Namlakv daaih oc, yie a'naaic nyei jiu-baang wuov. Duqv aengx mbenc Yesu zuqc seix zipv yiem wuov, yaac aengx mingh gorngv deix ndau wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mienh muoz yiem wuov. Muangx yaac buatc mienh daaih camv nyei, mienh daaih camv nyei, buatc baeqv lengh nziex taux 200 nyei dorngx nyei liemh mienh fu'jueiv wuov baan funx jienv naaic nor, se laengz zingh Tin-Hungh. Se daaih yie naaic nor nzuonx daaih nor, yaac duqv hitv kuonx i buo hnoi. Ih hnoi a'hnoi se jiez gorn zoux gong aqv. Liuz ih hnoi se benx da'nyeic hnoi zoux gong. Yietv bieqc daaih zoux gong, za'gengh gong ndui-ndui nyei camv gorx, za'gengh haiz, o, haiz mong mong longx longx nyei, haaix norm daaih ndaangc, haaix norm daaih nqa'haav yaac mv hiuv nzunc naaiv. Weic zuqc gong yietv bieqc siang-hnyangx daaih nor za'gengh gong camv haic. Ziex bung ziex louc yaac heuc daaih liuz nor mbuo haiz huin nqaang nzueic yaac mv duqv la'haaix nor, o, za'gengh haiz manc manc mbuox Tin-Hungh gorngv, O Ziouv aac, tov meih manc manc dorh jienv yie mingh oc. Yiem 2026 hnyangx naaiv, manc dorh jienv mingh. Benx maaz nyei hnyangx mv baac tingx mv siepv hnangv maaz, naaiv oix zuqc donc deix nor. Tin-Hungh naaiv se caux jienv gong mienh gorngv taux 2026 nyei hnyangx nyei gong nor camv ndaauv nyei, maaih camv nyungc, maaih gong hlo nyei, maaih gong faix, maaih camv nyungc gong zuov jienv, mv baac tov Tin-Hungh tipv qaqv, se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv nor gorngv nzengc mbuo naaiv nor bun diex dauh laengz zingh. Laengz zingh Kaiv Fuqv fin-saeng, Kaiv Fuqv fin-saeng nyei nor, hnangv diqv dien yie nyei nyei. Laengz zingh Tin-Hungh aengx tov bun ziangh hoc wuonh douz fin-saeng oc, gorngv zorqv yie deix mienh muoz-doic caux jienv gorngv deix mbuox deix yie mbuo zoux deix haaix nyungc jiex daaih. Laengz zingh oc. Tov zorqv yie taux mbuo juangc cuotv dienx taaih nyei mienh muoz yiem naaiv, maaih Kaiv Fuqv fin-saeng, taux Wuonh Sen Youz, Naaic caux Li Muoc, liuz caux fih hnangv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih yiem norm-norm guoqv, norm-norm deic-bung. A'hneiv haic Ziouv Tin-Hungh beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih yietc hnyangx mi'aqv. Ih muonz se benx da'yietv nzunc yie mbuo cuotv yiem naaiv hnyangx 2026. Liuz yie mbuo i norm leiz-baaix maiv duqv cuotv. Liuz gorngv jiex daaih i norm leiz-baaix yie se maiv haaix nyungc gong ndongc haaix camv, se caux jiu-baang doic mbenc wuic mbenc zipv, dongh wuov a'hneiv Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv jiex daaih. Liuz yiem jiu-baang se hnangv naaic, yie aengx sienx siepv nyei aengx nzuonx taux dongh wuov ganh duqv hlo nyei, hlo daaih nyei jiu-baang se yiem Ndanv-Sei jiu-baang wuov, Zaux Fin fin-saeng wuov, aengx duqv nzuonx naaic caux jienv jiu-baang doic, aengx a'hneiv nyei jiex Yesu cuotv seix zipv. Liuz duqv zingh nyei bou mv nqemh aengx heuc yie zunh doz yiem naaic, hnangv naaic aengx duqv fuqv zunh doz yiem naaic se jiex daaih. Liuz jiex daaih nyei hnoi norm leiz-baaix se mv duqv cuotv orqc. Liuz nzuqc zunv deix yiem wuov dongh hnyouv gorn, Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yiem Việt Nam Nam Bung maengx hnangv lorqc. Nzuqc zunv deix gong caux wuov zunh kuv fienx nyei gong ziex nyungc la'haic. Mv deix se ninh mienh maiv nqemh heuc jiu bun yie nzuqc zunv liuz yie zoux deix mv deix gong. Liuz ih muonz aengx duqv maaih qangx longx haic duqv caux mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv yiem naaiv oc. Naaiv se yie zoux jiex daaih nyei gong. Liuz tov gorngv nzengc mbuo naaiv, juix ziangh hoc bun ganh dauh. Laengz zingh Tin-Hungh. Goux jienv fin-saeng nyei yiem wuov ndiev Nam Bung, yiem wuov haa Janx-Zei Guoqv. Sienx zien gorngv fin-saeng mv baac maaih gong camv nyei. Liuz aengx taux Li oc, Li aac, tov mbuox deix yie mbuo oc, zorqv yie deix mienh muoz-doic. Laengz zingh dauh naaic, tov zorqv yie taux mbuo nyei guanh aengx caux jienv zorqv yie taux yietc zungv mienh muoz-doic caux mbuo yiem naaiv ih muonz orqc, za'gengh haiz jorm hnyouv nyei bieqc siang-hnyangx daaih. Liuz nyei hnoi norm leiz-baaix mbenc jienv hnyouv gorngv bieqc nor liuz, fin-saeng gorngv ih hnoi mbuo mv duqv bieqc oc. Liuz nor aengx zuov jienv taux naaiv norm leiz-baaix aengx duqv mbungv doic yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv orqc. Ziouv ziux goux jienv yie jiex daaih nor, mv caux nor jiex wuov Yesu cuotv seix zipv liuz nor, mv gaengh maaih haaix nyungc camv. Hoqc deix gong aengx hoqc deix sou hnangv. Gouv Tengx ninh manc-manc dorh njaaux, tengx jienv deix yie nyei manc-manc hoqc deix gong hnangv haaix nor tengx sieqv dorn. Liuz yie ganh nor yiem naaiv yaac tengx jienv deix mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang mienh lunx yiem naaiv Hà Nội mungv hnangv. Liuz yiem mv camv nor, mv deix i jiex hnoi nor yaac yiem naaiv yaac duih mbiungc, mungv yaac duih mbiungc liuz jiex daaih nor, maiv haaix nyungc siang juangv nyei hnangv. Laengz zingh Ziouv ziux goux jienv maaih baengh orn nyei. Yie nyei mbuoqc naaiv hnangv oc. Laengz zingh Li oc. Aengx nqa'haav nor mbuo aengx tov Wuonh Sen oc, Wuonh Sen aac, bun ziangh hoc meih. Laengz zingh oc, dorh naaiv bun qangx. Aengx yietc nzunc tov zorqv yietv taux yietc zungv mbuo nyei fin-saeng, maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Wuonh Doz fin-saeng, dorh naaiv caux Muoz Li. Tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem go faatv oc, yiem nyiec guoqv fai aengx taux yie mbuo ih muonz aengx duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh mienh lunx dienx taaih. Za'gengh longx hnyouv haic. Hnamv daaih mv zeiz Li ganh jorm hnyouv fai haaix dauh ganh jorm hnyouv oc. Mbuo haaix dauh zungv jorm hnyouv duqv jiex siang-hnyangx, za'gengh haiz maaih loz nyei jiex mangc oc. Ziangh hoc jiex daaih siepv gau mbuo aengx duqv camv yietc hnyangx aqv. Yie aengx camv duqv 26 hnyangx aqv. Yietc dauh aengx duqv jaa yietc hnyangx oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh. Yie nyei yietc norm leiz-baaix jiex daaih se maiv nyungc. Ih mbuonx camv naaiv, saaix aav lamh saaix dorng sou aqv. Liuz nor, yie maaih yietc diuh a'hneiv se yie mbuo saaix baaux nzung nyei nor, sou aqc nyei jiex koic nyei aqv, aengx maaih hungh haic nyei hnangv nor. Norm leiz-baaix njiec nqa'haav hingv nor, yie mbuo hnyouv fong mv zuqc hnamv camv. Nor yie mbuo nyei naaiv se mienh lunx, norm leiz-baaix jiex nor, yie mbuo mingh caux mienh lunx, yie mbuo buatc yietc diuh ninh mbuo oix mbenc daaih zunh kuv fienx za'gengh longx haic. Nor ninh mbuo maaih yietc norm nyienz nyei bun mienh lunx, ninh mbuo oix bangc laaix zunh kuv fienx. Liuz nor yie buatc diuh za'gengh longx haic. Naaiv se yie mbuo duqv mingh caux mienh lunx, mienh muoz duqv hiuv gorngv yiem naaiv Taiv Nguyen doqc sou nyei mienh muoz mienh lunx lorh gengh camv haic, gengh norm-norm dorngx norm-norm saengv nyei daaih naaiv juangc jienv doqc sou. Liuz nor yie mbuo ganh se dauh dauh yiem longx nyei oc. Yie mbuo baengh orn nyei. Liuz nor caux nyei m'sieqv dorn buatc ninh mbuo yiem jienv ndie-sai dorngx, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo, yie mbuo yaac duqv baengh orn nyei jiu tong, laanh bieqc hnyouv laanh nyei. Liuz nor nyei dorn yiem ndie-sai wuonv, yie mbuo i hmuangv yaac jiu tong doic, duqv bieqc hnyouv doic nyei wuov nyungc wuov. Liuz nor lomh nzoih laanh fongv jienv laanh, maiv nyungc fongv, mv baac longc waac, longc waac gorngv fongv jienv hnyouv qaqv. Lomh nzoih jiex dongh aqc mv kang qangx, aengx za'maaih camv nyei. Liuz nor se ninh mbuo duqv nzuonx biauv duqv baengh orn mi'aqv. Liuz nor se mienh muoz-doic aac, tengx yie mbuo chia sẻ oc. Ih muonz nor se juangv deix nyei, mv hiuv duqv maaih mienh muoz-doic nzengc bueix jienv coux ndiev, mv zeiz oc, bueix jienv ga'ndiev suangx oc, mv zeiz coux ndiev oc, bueix jienv coux fai yiem da'nzauh gorn patv mbuo nyei điện thoại, patv mbuo nyei phone, oix zuqc tengx yie mbuo bun nqoi deix, bun mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv mbuo naaiv dienx taaih ih muonz maaih zunh doz, maaih naaiv daaih orn hnyouv bun fungx bun mbuo nyei fu'jueiv oc. Laengz zingh camv. Da'naaiv nyei liuz mi'aqv oc, tov fungx juix ziangh hoc bun dorc. Fin-saeng aac, za'gengh zeiz oc. Mv hiuv duqv ba'laqc juangv haic fai mbuo nyei internet mv henv yietc deix. Yie gorngv yie mv hiuv duqv gorngv duqv taux haaix liuz ninh nqungx nqaetc nqungx nqaetc mv mingh. Ninh hnangv naaiv nor. Laengz zingh Wuonh Sen oc. Aengx buatc ninh nqipv jienv zingh hnangv, mv gaengh haih longx zingh cuotv daaih internet nyei jauv orqc. Buatc ih zanc nor buatc Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv Li caux jienv Wuonh Sen nor buatc ninh mbuo zuqv jienv lui-siouv, lui-houx nyei orqc, zuangv yiem wuov jiex bung nor zuangv nyei. Yie ganh mv baac jangx taux gorx zuangv nyei, yiem yie duqv nzuonx wuov jiex bung, wuov jiex laangz nor, za'gengh njiec njiec ndiev daaih haiz jangx taux camv gorx. Yiem wuov jiex nor mv zuqc koi ga'naaiv namx orqc, weic zuqc ninh maaih zuangv, maaih nziaaux, maaih mouc lungh ndorm. Nduoh norm ziangh hoc 10 norm mv baac corc maaih mouc camv nyei wuov nyungc wuov, nzueic gorx yaac namx gorx yaauc gorx. Yie ganh nyei nor hnangv deix dien Kaeqv Fuqv fin-saeng nor se yiem wuov hnyangx orqc, yie mbuo maaih deix gitv huon, dorc nyei gitv huon nyei jauv orqc. Yie mbuo nyei biauv nyuoz se a'hneiv haic, lomh nzoih a'hneiv caux jienv ninh yaac tengx jienv ninh zoux ninh nyei norm gitv huon ziangx mi'aqv. Liuz Aengx maaih deix zipv, Yesu qiex zipv nyei oc, yiem wuov qiex laangc nor, gong camv deix nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jienv goux jienv yietc nyungc gong, ziex nyungc gong ih hnoi nyei nor, aengx Tin-Hungh aengx tipv qaqv bun oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac aengx hnangv Wuonh Sen gorngv nor, yietc hnyangx nor za'gengh siepv gau, hnangv ninh siepv gau hnangv gaax mbuo mv nangc duqv zoux haaix nyungc ndongc haaix camv, mv baac ziangh hoc jiex aqv nor nyungc wuov. Hnamv daaih mbuo mv baac hnangv naaiv nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyungc-nyungc oc. Aengx mbuo norm ziangh hoc mbuo aengx lomh nzoih zuangx jienv muangx yietc diuh gouv. Yiem ih muonz se Wuonh Sen oc, dorh yietc diuh gouv daaih bun mbuo lomh nzoih zuangx jienv muangx. Tov Wuonh Sen oc. Ok nyei fai? Koi meih. Yie nyei hiuv duqv internet, yie mv hiuv duqv gorngv taux haaix weic zuqc ninh mv mingh aqv, ninh mv dongz aqv. Fin-saeng mbuo haiz yie nyei fai? Haiz nyei, haiz nyei. Ok. Nor laengz zingh oc, ih muonz nor duqv dorh diuh gouv, benx siang-hnyangx nyei gouv oc. Liuz nor, yie tov fin-saeng bungx yietc kuaaiv fang oc, bun mienh muoz-doic buatc za'gengh guenx gau naaiv kuaaiv fang. Mv kuaaiv fang se mienh muoz-doic haaix dauh yaac hiuv duqv naaiv jiex zei waac nor heuc เหล็ก. Mv baac mienh nor yie mv haih heuc, mv hiuv duqv heuc haaix nyungc. Naaiv se mbuo longc daaih mangc ziangh hoc, mangc hnoi, mangc hlaax, mangc hnyangx nyei เหล็ก. Liuz nor ih muonz yie oix gorngv nyei gouv se weic zuqc mbuo aav lamh duqv aav lamh bieqc siang-hnyangx mbuo mienh nyei hnyangx oc. Liuz nor yie oix gorngv se mv diuh gouv se เหล็ก haih gorngv waac nyei gouv. Mbuo yietc zungv juangc jienv yie muangx oc. Nor loz-hnoi maaih dauh gorx nyei mbuox nor, ninh nyei mbuox heuc zoux Loz-Hnyangx. Ninh nyei mbuox heuc zoux Loz-Hnyangx nor, haaix zanc taux siang-hnyangx ninh yaac maaiz yietc buonv เหล็ก daaih hlo nyei, maaiz buonv เหล็ก hlo hlo nyei ndiux jienv ninh nyei biauv mbu'ndongx nor. Ninh katv gorngv hlo hlo nyei, ninh gorngv, Ih hnyangx yie oix zuqc ziangh ka'lengc deix bun hnyangx aqv. Mv buonv เหล็ก naaiv ninh muangx camv haic. Liuz ninh gorngv, maaih muonz lorh ninh gorngv, Meih ziangh, meih hnamv daaih meih ziangh ka'lengc lorh meih ziangh hnangv haaix norm bun yie buatc. Liuz nor, mv dauh Loz-Hnyangx naaiv ninh ga'hnyuotv daaih liuz ninh gorngv, Yie ziangh ka'lengc se yie oix buoz-njormh nziouv, jiez sin nziouv, zoux gong jienh nyei, liuz yie oix zuqc zatv nyaanh zinh, yie oix zuqc zoux ziex nyungc. Naaiv se ninh gorngv mbuox. Liuz nor, taux saeng-yietv oc, saeng-yietv wuov ndorm, m'dauh Loz-Hnyangx laic, ninh buoz-njormh taux la'aan mingh mv gueix sin. Taux la'aan mv gaengh gueix sin. Liuz nor, m'buonv เหล็ก laic ninh aengx guiex, aengx kiu guiex da'nyeic hnoi, aengx kiu guiex da'nyeic hnoi, taux qiex ndaauv, ninh gorngv, O, mangc daaih aengx maaih 364 hnoi hnangv. Njang hnoi, saeng-nyeic, wuov dauh Loz-Hnyangx, saeng-nyeic lorh, Loz-Hnyangx ninh mbuo nyanc hnyangx aqv. Liuz nor, m'dauh เหล็ก laic ninh aengx gorngv, Mv benx nyungc, aengx maaih 363 hnoi. Goux mv laaic mv laaic, ziangh hoc mingh yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hnoi jiex yietc hnoi, hnoi-hnoi เหล็ก yaac orn hnyouv ninh. Liuz wuov dauh Loz-Hnyangx hnoi-hnoi laengz waac, O, njang hnoi yie maanc zoux. O, aengx njang hnoi yie maanc guiex sin nziouv. O, njang hnoi yie maanc zatv nyei, zatv yie, zatv zinh nyaanh. Ninh gorngv laengz waac jienv gorngv njang hnoi yie maanc zoux. Liuz nor, m'buonv เหล็ก laic, ninh taux yietc hnoi yietc hnoi yietc hnoi jiex jienv mingh. Ninh jiex jienv mingh liuz taux nqa'haav laai wuov hnoi, o, nqa'haav laai wuov hnoi za'gengh maaih nduqc kuaaiv. Liuz ninh gorngv, Ih hnoi meih aengx zoux ka'lengc diqv dien meih fai mv gaengh? Dauh loz-hnoi laic ninh nyaiv m'nqorngv. Ninh nyaiv m'nqorngv, ninh mv gaengh zoux duqv. Ninh gorngv, Mv gaengh. Mv baac nor guiex da'nyeic hnyangx yie ka'lengc aqv. Guiex da'nyeic hnyangx lorz yie zuqc ka'lengc aqv. Liuz nor, m'buonv เหล็ก naaiv ninh mangc jienv dauh loz-hnyangx laic ninh jatv, ninh jatv. Liuz ninh gorngv mbuox dauh gorngv, Yie aac, Yie kungx borng meih 20 hnoi hnangv, ziangh fai daic laaix yiem meih. Ninh gorngv joux waac liuz daaih nzengc la'norm hnyangx mi'aqv, liuz norm hnyangx mi'aqv. Mienh muoz-doic, yie mv hiuv duqv gorngv yie gorngv diuh gouv mbuo bieqc hnyouv nyei fai, mv baac nor za'gengh buatc mbuo ganh nor mbuo haih gorngv, ov, laaix weic ziangh hoc, weic ziangh hoc naaiv yie sic zoux mv duqv, weic mv maaih ziangh hoc zoux yie sic zoux. Mv baac mbuo mv bieqc hnyouv gorngv, likc ninh kungx borng mbuo 20 hnoi hnangv. Oix mbuo, ga'zei gorngv haaix waac gorngv heuc thay đổi, mbuo oix zuqc tiuv lorz mbuo oix zuqc hành động, mbuo oix zuqc dongz gong, mbuo oix tiuv lorz mbuo oix zuqc dongz gong. Likc naaic ninh mv maaih haaix nyungc paanx taux mbuo, ninh kungx tengx mbuo 20 hnoi, 20 hlaax, 20 hnyangx. Liuz nor, ziangh hoc mv haih tiuv haaix dauh. Mv baac kungx maaih mbuo gorngv souv jiez sin oc, souv jiez sin dongz gong, fai mbuo za'gengh oix zoux za'gengh mingh, liuz mbuo se haih jiex. M'buonv likc ninh jiex yietc hnyangx. Mv baac mbuo nyei maengc, dongh dauh loz-hnyangx nyei maengc, ninh zaqc hnangv naaic. Ninh mv zuov mbuo ziangh yietc hnoi yietc hnoi nyei. Liuz ninh aengx maaih diuh oc. Mbuo buatc wuov diuh, wuov dauh loz-hnyangx naaic ninh laengz jienv gorngv ninh njang hnoi ninh zoux. Mbuo hnamv daaih mbuo laengz nyei ziangh hoc, maaih ndiev norm ziangh hoc laaix mbuo laengz, o, njang hnoi ndaaih zoux laaix, bun mbuo ganh haiz duqv, o, za'gengh orn duqv mbuo ganh haiz, o, yaauc nyei, njang hnoi ndaaih maanc zoux. Ninh bun jaav baengh orn daaih yiem caux mbuo. Liuz nor laaic ninh mv zoux bun mbuo haih goiv. Liuz nor, o, njang hnoi ndaaih maanc zoux, yietc nzunc nor bun mbuo jaav nyei baengh orn. Mv baac wuov deix sic naaic mv haih tiuv. Mbuo buatc faix-faix nyei mv gunv jiez sin nzioux fai zoux nyungc nzioux, mv gunv ninh mv haih tiuv. Liuz nor, da'feix nyungc oc, da'faam nyungc, yietc hnoi longx, wuov dauh loz-hnyangx ninh gorngv zuov hnoi longx, ninh zuov njang hnoi ninh sic zoux. Hnoi longx naaic ninh maiv zeiz yiem nqa'haav laai nyei. Hnoi longx se yiem dongh ih nyei hnoi mbuo buatc. Weic zuqc mbuo mv haih hiuv duqv njang hnoi, Tin-Hungh Ging-Sou gorngv njang hnoi mbuo mv hiuv duqv naaiv haaix. Liuz nor ih hnoi mbuo maaih, mv zeiz gorngv yiem njang hnoi. Liuz nor aengx maaih da'feix ziangh hoc, ninh borng mbuo, ninh mbuox mbuo nyei, mv baac ninh maiv guaix mbuo, ninh yaac maiv aapv mbuo, ninh yaac maiv fongv meih beqv, ninh yaac maiv zuqc, ninh yaac maiv zoux naaiv hnangv laaic. Mv baac taux nqa'haav laai wuov kuaaiv, taux nqa'haav laai wuov kuaaiv lorz mbuo oix zuqc hmien doix hmien aqv, mangc buatc, o, mangc buatc gorngv, o, liuz hnyangx aqv. Zoux gaengh duqv nyungc niaa, zoux gaengh duqv nyungc. Mbuo aengx mangc, o, taux nor hoc za'gengh cunx laaic oc. Ziangh hoc taux mienh mv zoux, ih mangc jienv liuz hnyangx aqv. Mbuo zoux yietc zaih mi'aqv, yietc guei hnyangx aqv. O, gorngv liuz joux waac, norm likc laaix ninh ndortv kuaaiv laaix nqa'haav laai liuz hnyangx mi'aqv. Hnangv naaic nor yietc hnyangx guiex daaih, maiv gamh nziex ndongc mbuo ziangh nyei yiem yietc hnyangx, dongh mbuo mv zoux nyei. M'dauh loz-hnyangx laaix ninh mv zeiz suei, ninh yaac mv zeiz suei, ninh mv zeiz baaic. Mv baac ninh mv maaih dauh wuov, yie mbuo jaax-zei waac ga'heuc mv maaih khởi đầu. Yie mv hiuv duqv gorngv mienh heuc nyungc khởi đầu. Mv maaih ngaam cuotv zoux nyei nyungc wuov. Liuz nor, yie nyei gouv aav lamh liuz aqv. Yie haiz jangx taux yie ganh nor, se gorngv yietc hnyangx jiex daaih, yie gox aqv oc. Liuz nor, se gorngv yie ndaangc yie dingc jienv gorngv yie oix mingh doqc sou, se gorngv yie aengx hnamv nzuonx daaux nqaang mangc nzuonx gorngv, o, ka'laaix mbuo yietc genv wuov nor ziangh ka'laaix daaih doqc sou ih buo hnyangx, mangc jienv yaac liuz aqv. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh, yaac laengz zingh mbuo nyei hmuangx doic, laengz zingh mbuo ganh yaac genv daaih. Se gorngv mv gaengh genv ih yie aengx zueiz jienv aengx daaux nqaang mangc nzuonx nor, yie za'gengh yiem wuov norm dorngx, yie za'gengh zueiz jienv wuov, yie za'gengh mv gaengh mingh, yie za'gengh mv gaengh zoux duqv nyungc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh bun mbuo haih saauv oc. Yie doqc joux Tin-Hungh nyei waac yiem Singx Nzung Sou 90 oc, da'10 zaang caux 12, ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh mbuox mbuo nyei hnyangx-jueiv, ninh aengx mbuox mbuo maaih cong-mengh nyei hnyouv naaiv haaix saauv. Yie mbuo nyei hnyangx, yie mbuo nyei hnyangx-daauh, hnyangx duqv taux 70, henv nyei nor, haih ziangh taux 80. Mv baac naaiv deix ziangh hoc gu'nyuoz kungx lauh luic nzauh kouv hnangv, maiv lauh jiex liuz aqv. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei jiex aqv, jiex mi'aqv. Haaix dauh mengh baeqc meih qiex jiez nyei qaqv? Haaix dauh hiuv meih nouz nyei jauv hnangv taaih meih nyei mienh? Tov njaaux yie, taux njaaux mienh muoz-doic oc. Tov Tin-Hungh nyei waac njaaux yie caux njaaux mienv muoz-doic, njaaux mbuo ganh saauv mbuo nyei hnoi-nyieqc weic bun mbuo laih haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac mbuo za'gengh zien ziangh hoc, ziangh hoc siepv haic nor, yietc hnyangx jiex daaih mangc daaih za'gengh beqv, za'genv. Naaiv se nyei gouv oc. Laengz zingh camv. Hiuv duqv mienh muoz-doic muangx duqv bieqc hnyouv nyei fai? Fin-saeng aac, fin-saeng mbuo muangx duqv bieqc hnyouv nyei fai? Mbuox deix yie oc. Fin-saeng haiz nyei fai? Mbuo haiz nyei oc, haiz nyei. Hnangv mbuo yietc zungv hnangv dingh mienh nor. Haiz nyei oc. Ok. Yie manc-manc muangx Wuonh Sen gorngv jienv mingh oc, gorngv taux hnoi oc. Hitv dangh tov fin-saeng mbuo tengx tipv deix oc. Yie ganh bieqc hnyouv nor se ziangh hoc ninh jiex liuz mi'aqv, ninh ziangh hoc kungx saauv hnoi hnangv. Oc, ninh jiex mingh liuz ninh mv haih aengx nzuonx nqaang aqv. Mbuo zoux haaix nyungc oc, mbuo zoux dorngc mbuo haih aengx tuix daaih diqv dien aengx zoux bun ninh aengx duqv nyei, mv baac ziangh hoc nor ninh mv haih tuix hnangv naaic. Hnangv naaic nor ziangh hoc nor, mbuo gorngv haaix nyungc jiex liuz mingh nor, ninh mv dungx an hnyouv liuz, ih zanc mbuo zoux nyei nor, se longc jienv jiex, norm ziangh hoc se longc jienv jiex oc. Liuz norm ziangh hoc naaiv, mbuo oix hnamv haaix dauh zuqc mingh caux ninh mbuo zoux hnangv nor, mbuo nyei biauv nyuoz fai mbuo hnamv haaix dauh nor caux ninh mbuo zoux longx liuz, weic zuqc ziangh hoc nor, norm ziangh hoc se jienv oc. Fin-saeng aac, tov fin-saeng tipv oc. Tov mbuo doqc fin-saeng tipv deix maah. Doqc fin-saeng gauh mengh baeqc taux mbuo janx-zei mienh muoz nyei jauv mi'aqv lorqc. Yie tov zuiz, Sen nyei internet maiv nangc yauc, yie muangx yaac maiv nangc haiz ndongc haaix camv. Yie hnamv jienv mienh muoz dauh dauh muangx dienx taaih nyei internet yauc, bun mbuo haih muangx dorc. Nza'heix yie nyei internet maiv yauc fai maaih deix yie muangx yie bungx ndortv. Mv baac yie tov gouv jienv aengx gorngv deix dongh wuov Wuonh Sen nyei gorngv daaih nyei gouv. Leiz yie hnamv daaih yie bieqc hnyouv, yie bieqc hnyouv oc. Nza'heix daaih yie gorngv daaih aengx dorngc aengx pien mingh. Leiz se ziangh hoc fai lekc caux mbuo mienh. Naaic dauh ninh se mangc jiex siang-hnyangx, ninh mangc jiex yietc hnyangx, oix mangc yietc hnyangx zoux nyei gong. Mv baac oix jiez gorn aqv, mv baac hnamv gorngv aqv, maaih 335 hnoi, mangc gaax hnoi lueic haic, aengx dingh, aengx hitv kuonx ndaangc, mv gaengh zoux, mv gaengh huaang, weic zuqc aengx maaih ziangh hoc camv haic. Njang hnoi yaac daaih hnangv naaic, hnangv hnoi yaac daaih hnangv naaic, zoux mingh nor taux hnyangx-jomc mi'aqv. Mangc nzuonx nor yaac mv gaengh zoux duqv haaix nyungc, naaic taux wuov dauh lekc gorngv weic haaix diuc meih mv tengx yie nyungc aac. Se lekc se tengx mbuo saauv ziangh hoc, saauv hnoi-nyieqc. Gong se yiem mbuo ganh oix zuqc dingc haaix hnoi jiez gorn mbuo cingx daaih zoux. Mv haih gorngv winh wuov kuaaiv lekc weic haaix diuc tengx saauv ziangh hoc saauv hnoi mv baac mv tengx zoux gong nyungc. Yie ganh bieqc hnyouv se hnangv naaic. Daaih se gorngv mingh pien go haic. Liuz leiz se dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo oix zuqc hiuv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Se aengx zorqv yiem wuov Singx Nzung Sou 90 zaang 12 wuov yiemc, tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Ninh se dorh Ging-Sou daaih bun mbuo hnangv naaic. Liuz yiem jienv siang-hnyangx oix kuinx mbuo, mbuo maaih jienv lekc ih hnoi benx da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix hnoi, mv baac mbuo mv dungx gorngv mangc naaic, bangc naaic ninh haih funx jienv tengx mbuo zoux. Longc jienv jiex mbuo oix zoux duqv mbuo nyei gong se mbuo zuqc jiez sin zoux aqv. Mv zeiz gorngv ndaamv-jung ndaamv-jauv mv huaang mv heix, oix zuqc maaih jiez gorn nyei nyungc aqv. Yie bieqc hnyouv se hnangv naaic oc. Yie gorngv daaih pien go mv bei. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng oc. Aengx laengz zingh Wuonh Sen nyei gouv dorh daaih bun mbuo tengx jienv muangx oc. Internet nangc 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 nyauc mv baac hnamv daaih mbuo hnangv jangx Wuonh Doz fin-saeng nor mbuo hiuv mi'aqv orqc. Liuz aengx borqv jienv hoc mingh nor, aengx yietc nzunc ndaangc orqc, ndaangc mbuo oix juangc jienv muangx Ziouv nyei waac nor, tov mienh muoz-doic orqc, mv gunv gorngv yiem haaix, yiem haaix norm guoqv fai yiem haaix norm dorngx, longx nyei fai mbuox deix yie mbuo, mbuox yiem haaix juangv nyei fai, yuoqv nyei fai nyei dorngx fai, mbuox deix yie mbuo duqv nyei oc. Liuz aengx mbuox deix gorngv, mbuox deix gorngv yietc hnyangx fai ih hnyangx naaiv oix zoux deix haaix nyungc wuov nyungc waac, oix heuc fin-saeng mbuo tengx jienv daux gaux nor gunv mborqv daaih mbuo hitv dangh nqa'haav nor mbuo aengx tengx jienv doqc, aengx fin-saeng mbuo yietc zungv yiem naaiv tengx jienv daux gaux orqc. Hnangv naaic, aengx fin-saeng aac, Wuonh Doz fin-saeng orqc, ih muonz Wuonh Doz fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo lomh nzoih muangx orqc. Tov bun ziangh hoc fin-saeng oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh. Bun yie duqv maaih ziangh hoc ih muonz juangc jienv mbuo cuotv dienx taaih liuz maaih ziangh hoc caux mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv Ziouv nyei waac. Liuz ih muonz mbuo juangc jienv gorngv Ziouv nyei waac se yiem I^saa^yaa Sou da'6 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux da'8 yiemc. I^saa^yaa Sou, I^saa^yaa Sou da'6 zaang yiem da'1 yiemc mingh taux da'8 yiemc. Se gorngv mbuo janx doqc Ging-Sou nyei mienh, yie sienx gorngv yie gorngv taux naaiv zaang Ging-Sou, naaiv buonv Ging-Sou, ih muonz maaih deix zungv gouv jienv yie oix gorngv nyei haaix nyungc mi'aqv orqc. Hnamv daaih ninh maiv loz, yaac maiv zeiz maiv maaih haaix nyungc siang. Se gorngv mbuo duqv haiz jiex liuz, ih muonz mbuo aengx juangc jienv aengx lomh nzoih muangx yietc nzunc orqc. Gorngv taux I^saa^yaa Sou yiem da'6 zaang yiem da'1 yiemc taux da'8 yiemc. Sou mingh 993, se gorngv mbuo maaih nor, mbuo koi cuotv daaih, mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac mingh aqv. Dangh liuz mbuo daaux nqaang daaih longc ziex buon mbuo juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac. Yie tov doqc Ziouv nyei waac yiem I^saa^yaa Sou da'6 zaang yiem da'1 yiemc mingh taux da'8 yiemc. Utc^si^yaa Hungh guei seix wuov hnyangx, yie buatc Ziouv zueiz jienv liepc faaux hlaang nyei weic. Ninh nyei lui-siam-jieqv buangv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem ninh gu'nguaaic maaih se^laa^fim souv jienv. Dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndatv, longc i kuaaiv ndatv buang hmien, i kuaaiv buang zaux, i kuaaiv longc ndaaix. Ninh mbuo naaiv dauh heuc wuov dauh gorngv, Cing-nzengc, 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 Nernh Jiex nyei Ziouv, ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Weic ninh heuc nyei qiex mbui, gaengh nyei gorn-ndoqv dongz, sioux yaac buangv zaangc Ziouv nyei biauv. Wuov zanc yie gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Yie zungv zuqc mietc aqv. Yie se nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie yaac yiem nzuih meix maiv cing-nzengc nyei baeqc fingx mbu'ndongx, weic zuqc yie nyei m'zing duqv buatc Hungh Diex, se Nernh Jiex nyei Ziouv. Maaih dauh wuov deix se^laa^fim ndaix daaih lorz yie. Yiem ninh nyei buoz maaih zieqc jienv nyei douz taanx, se longc hieh njapv yiem ziec-dorngh njapv daaih nyei douz taanx. Ninh bun naaiv norm douz taanx zuqc yie nyei nzuih meix ziouc gorngv, Mangc maah! Naaiv norm douz taanx zuqc meih nyei nzuih meix, meih zoux dorngc nyei sic ziouc duqv zorqv nqoi mi'aqv. Meih nyei zuiz yaac duqv guangc liuz aqv. Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Yie ziouc gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Yie yaac tov zuiz, muonz zanc maaih deix yie doqc Ziouv nyei waac maaih dang ziux jienv nyei, mv baac m'zing gau nor ninh aengx gauh nduaac mi'aqv. Maaih deix mangc nzaangc ninh haih tiux nyei, liuz weic naaiv doqc dorngc. Yie sienx gorngv mbuo mouz dauh yaac hnangv naaic nyei, maaih camv nzunc mbuo doqc Ging-Sou oix nyei mv baac ninh yaac dorngc nyei. Yie ganh nor yie haiz maaih norm dorngc, doqc Ging-Sou corc dorngc camv nyei. Tov mienh muoz daux gaux weic yie camv oc. Liuz ih hnoi ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv daaux nqaang daaih corngh hnamv Ziouv nyei waac yiem dongh naaiv douc Ging-Sou oc. Mienh muoz aac, maaih camv nzunc mbuo nyei m'zing laaic ngaeng jienv, mangc duqv camv nyungc nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv mbuov mingh, mbuo nyei hnyouv samx duqv cuotv. Ih norm ziangh hoc mbuo mangc jiex lungh ndiev oc, mborqv zaangc, ndau dongz caux ngorc hnaangx nyei jauv maaih. Mbuo buatc camv mienh, meih daav win mborqv yie, yie daav win mborqv meih. Mbuo buatc maaih camv i gox mienh lorz za'eix leih doic. I^saa^yaa ninh yaac yiem jienv dongh mv norm ziangh hoc hnangv mbuo ih jaax hnoi mv gitv lungh ndiev norm ziangh hoc nyei. Ging-Sou bun mbuo buatc taux yiem da'yietv yiemc gorngv taux Utc^si^yaa Hungh guei seix wuov hnyangx. Utc^si^yaa Hungh se yietc dauh hungh longx nyei hungh. Hnangv naaic se gorngv mbuo yiem jienv yietc norm guoqv, longx nyei hungh dorh ziex nyungc daaih longx bun baeqc fingx, liemh zeih ninh jiex seix liuz naaiv nor mbuo nzauh nyei mv zeiz. Mbuo nyei maengc mbuo yiem naaiv baamh gen lorz nyanc lorz hopv mbuo mv hiuv duqv haaix nor, mangc mingh hoqc nqaang hiuv duqv aengx lorz duqv haaix dauh hungh longx ndongc hnangv dauh hungh fai mv hnangv. Mbuo mangc buatc hnangv naaic. Weic naaiv mbuo nyei mienh, mbuo nyei maengc, mbuo oix jiu bun haaix dauh liuz mbuo gamh nziex. Naaiv se baamh gen nyei hungh. Dongh baamh gen nyei hungh guei seix wuov zanc, I^saa^yaa mangc buatc yietc nyungc, fai mangc duqv buatc yietc dauh nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yiem zinh ndaangc mv goiv yienc, ih zanc corc mv goiv yienc, se hnangv nor, zueiz jienv hungh dinc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Weic naaiv, I^saa^yaa buatc taux Tin-Hungh se hnangv naaic, liuz mangc buatc taux ninh ganh, ninh haih gamh nziex haic weic zuqc ninh se benx zuiz-mienh, benx mv cing-nzengc nyei mienh. Weic naaiv ninh haih gamh nziex nyei. Ninh gorngv, Yie kouv aqv loh, yiem da'hmz wuov yiemc wuov. Ninh teix buatc taux mbuo se zuiz-mienh. Janx nyei waac gorngv ninh teix, se mangc buatc mbuo se zuiz-mienh, nyaiv haic, mv puix caux Ziouv. Liuz yiem naaic Ziouv nyei nza'hmien gamh nziex. Weic naaiv ninh cingx daaih duqv Ziouv goiv yienc yiem gamh nziex, sin zinx yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz duqv Ziouv goiv yienc liuz, Ziouv heuc haaix dauh mingh, ninh gorngv, Maaih yie naaiv, tov paaiv yie mingh. Ih muonz fai ih hnoi yiem camv norm guoqv, yiem yie mbuo Việt Nam guoqv benx ih muonz, yaac maaih norm waac naaic naaic yie caux mbuo. Mbuo mv zeiz mbuo mangc camv ndongc haaix, mv zeiz mbuo hiuv duqv camv ndongc haaix, longc jienv jiex mbuo mangc haaix ndau, mbuo mangc duqv zien mv zien. Naaiv yiem jienv siang-hnyangx a'jang doix Buonv Sen gorngv daaih nyei gouv mangc bieqc likc. Mbuo yiem jienv siang-hnyangx mbuo oix mangc mingh hnyangx 2026, mbuo mangc gaax mbuo zoux haaix nyungc. Weic naaiv bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih muonz yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh nduqc norm nzaangc hnangv, gorngv taux mangc. Mangc. Liuz bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, yie oix caux bun mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh buo nyungc. Da'yietv se mangc faaux. I^saa^yaa, Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc taux da'feix yiemc, bun mbuo buatc taux I^saa^yaa mangc faaux buatc Ziouv Tin-Hungh zueiz jienv dongh ninh yiem nyei dorngx, lui-siaam buangv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem i bung maaih se^laa^fim yiem weih gormx jienv, yietc dauh maaih juqv kuaaiv ndatv. Weic haaix diuc? Maaih i kuaaiv ndatv naaiv nor longc ndaaix, i kuaaiv longc buang hmien, i kuaaiv longc buang zaux. Weic zuqc naaiv deix fin-mienh zungv cing-nzengc hnangv naaic, mv baac yiem jienv Ziouv Tin-Hungh gauh cing-nzengc jiex, ninh mbuo oix zuqc buang jienv hnangv naaic. Liuz ninh mbuo cingx daaih heuc jienv gorngv, Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Eix leiz naaiv se buo dauh Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, buo dauh cing-nzengc, benx nernh jiex nyei Ziouv. Ninh nyei njang-laangc buangv hungh, buangv lungh ndiev, weic ninh heuc nyei qiex mbui gaengh nyei gorn-ndoqv dongz siou yaac buangv Ziouv nyei biauv. Naaiv se yietc nyungc mbuoqc horngh nyei sic I^saa^yaa duqv buatc mangc faaux, se buatc taux Ziouv cing-nzengc hnangv naaic. Ih jaax hnoi mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh, se gorngv mbuo mangc faaux Tin-Hungh, mangc faaux ziepc nzaangc jaax, mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo nyei Singx Dorn, Singx Lingh yaac fih hnangv nyei mv goiv yienc yaac cing-nzengc. Ih zanc yaac fih hnangv nyei zueiz jienv hungh dinc. Hnyangx 2025, mbuo mangc faaux mangc haaix mbuo mv hiuv. Nernh jiex nyei Ziouv yaac hnangv wuov. Yiem hnyangx 2026, mbuo mangc faaux mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh yaac hnangv wuov, yietc liuz mv goiv yienc, yietc liuz yaac cing-nzengc hnangv wuov, maiv nyaangc zuiz, maiv nyaangc zuiz. Naaiv se I^saa^yaa mangc faaux buatc Tin-Hungh benx nernh jiex nyei Ziouv, benx zueiz hlang jiex nyei hungh weic, yiem wuov maaih domh njang-laangc. Naaiv i nyungc mangc faaux buatc Ziouv zueiz hlang jiex nyei dorngx, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Da'nyeic se hnangv nor, buatc Ziouv se cing-nzengc haic. Naaiv se mangc faaux buatc Ziouv se hlo hlang jiex nyei Ziouv, liuz mangc buatc Ziouv se cing-nzengc nyei Ziouv. Hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem naaiv bun yie caux mbuo yaac longc sienx-fim mangc taux Ziouv, mangc faaux Ziouv, buatc Ziouv se zueiz hlang jiex nyei dorngx, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, yaac benx cing-nzengc jiex nyei Ziouv orqc. Da'nyeic joux mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv se mangc bieqc. Ziouv nyei waac yiem da'5 yiemc gorngv, Wuov zanc yie gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Yie zungv zuqc mietc aqv. Yie nyei nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie yaac yiem nzuih meix maiv cing-nzengc nyei baeqc fingx mbu'ndongx, weic zuqc yie nyei m'zing duqv buatc hungh diex se nernh jiex nyei Ziouv. Mangc buatc Ziouv se hlo hlang jiex nyei Ziouv. Mangc faaux se buatc hnangv naaic. Buatc Ziouv se cing-nzengc haic. Liuz mangc bieqc, mangc bieqc se mangc taux ganh. O yie zuiz-mienh, mv cing-nzengc yietc deix, nzuih kungx gorngv cou nyei waac, kungx gorngv baamh, gorngv maiv benx nyei waac, zioux nyei waac hnangv, mv nzunc yie daic loh. Weic zuqc ei Mose douc daaih nyei waac, mv maaih haaix dauh duqv buatc jiex Tin-Hungh liuz aengx ziangh duqv. I^saa^yaa buatc taux norm dorngx, mv nzunc yie kouv aqv, mv nzunc yie daic aqv, weic zuqc Ziouv cing-nzengc, yie zuiz-mienh za'laaic duqv buatc Ziouv, mangc buatc yie, bieqc yie ganh se zuiz-mienh, ziouc maaih gamh nziex, ziouc maaih zatv ganh, hiuv duqv ganh se zuiz-mienh liuz Ziouv ziouc mv longc zuiz. Liuz mbuo doqc jienv mingh, Ziouv ziouc bun fin-mienh dorh douz-tanx, se cing-nzengc nyei douz, daaih hietv ninh nyei nzuih, saax ninh nyei nzuih, saax ninh nyei maengc. Ninh nyei zuiz fai ninh zoux dorngc ziouc duqv leih nqoi, ninh nyei zuiz yaac duqv guangc liuz, hnangv da'7 yiemc gorngv nor orqc. Naaiv se bun yie caux mbuo, mbuo mangc faaux buatc Ziouv hnangv naaic, yaac oix zuqc mangc bieqc mbuo ganh buatc mbuo se benx zuiz-mienh. Ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv hnangv I^saa^yaa nor, mbuo nyei nzuih benx maiv cing-nzengc, gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Liuz yiem Kuv Fienx Sou biei buonv maaih buo buonv gorngv taux naaiv, mbuo nyei nzuih, mbuo gorngv cuotv nyei waac se yiem hnyouv hnamv cuotv camv cingx daaih baetv yiem nzuih cuotv. Hnangv naaic, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei nzuih, mbuo zungv maiv cing-nzengc, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo baamz zuiz caux Ziouv. Tov Ziouv njaaux yie, yaac njaaux mbuo, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hnangv I^saa^yaa nor, mangc faaux buatc Ziouv se cing-nzengc, se nernh jiex, liuz aengx mangc bieqc mbuo ganh, mbuo se benx domh zuiz-mienh. Duqv Ziouv nyei en njoux mbuo. Se gorngv weic Ziouv nyei en ei Ziouv nyei zuiz dingc dongh mbuo zoux nyei zuiz winh bun nor, mbuo mouz dauh mienh zungv zuqc daic. Hnangv I^saa^yaa gorngv, se gorngv ninh nyei zuiz ei Ziouv winh bun nor, ninh kouv aqv loh, zuqc daic aqv loh. Hnamv jienv mbuo mangc duqv buatc hnangv naaic, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv korv-lienh mbuo, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, Hnangv mbuo Ziouv nyei waac gorngv, se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyiemc mbuo nyei zuiz, se Ziouv Tin-Hungh se baengh fim ziepc zuoqv nyei guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv se Ziouv laengz bun yie caux mbuo. Da'faanh mbuo mangc buatc mbuo, mbuo se benx domh zuiz-mienh. Mbuo nyiemc ganh, zatv ganh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Sienx gorngv zien hnyouv nor, Ziouv Tin-Hungh maiv zorqv mbuo nyei zuiz orqc. Naaiv se mangc faaux, mangc bieqc. Ih hnoi ziouc mbuo juangc jienv mangc cuotv. Mangc cuotv Ziouv nyei waac yiem da'8 yiemc orqc. Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Yie ziouc gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Mangc buatc ganh se zuiz-mienh duqv Ziouv korv-lienh, nzaaux nzengc, fioux ganh cing-nzengc daaih. Ih hnoi ziouc mangc cuotv Ziouv nyei gong. Ziouv gorngv, Yie oix paaiv haaix dauh mingh? Mbuo mv haih souv gorngv, Yie da'faanh duqv longx oix duqv. Oix zuqc souv jiez sin daaih hnangv I^saa^yaa gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Mangc cuotv se buatc mienh muoz maaih camv haic, sienx fim corc gauh mau mbuo. Maaih camv mienh corc qiemx zuqc njoux en, qiemx zuqc hiuv Tin-Hungh, qiemx zuqc hoqc nzung, qiemx zuqc hoqc mbuo mienh waac haih doqc Ging-Sou. Mv zuqc zuov haaix dauh. Oix zuqc gaanv gaanv nyei gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Weic zuqc yie mangc cuotv buatc taux Tin-Hungh nyei gong nzangc nzangc wuov. Gaeng-zuangx camv, mv baac gong-mienh zoqc. Tov Ziouv paaiv gong-mienh mingh. Mbuo oix zuqc ganh zieqv duqv mbuo se benx yietc dauh Ziouv nyei gong-mienh, tengx cuotv mingh tengx Ziouv zoux gong. Naaiv se mbuo oix zuqc mangc cuotv. Se gorngv zinh ndaangc hnoi mienh duqv haiz liuz kuv fienx, ninh mbuo mangc buatc Ziouv se cing-nzengc, mangc buatc Ziouv se zueiz hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, mangc buatc ninh mbuo se benx zuiz-mienh duqv Ziouv njoux ninh mbuo, fioux ninh mbuo cing-nzengc daaih. Taux naaic hnangv ninh mbuo duqv aqv. Mv nzunc yiem jienv naaiv mv zuqc naaiv nor aqv, mv zuqc mangc cuotv nor. Yie sienx gorngv kuv fienx mv daaih taux mbuo ih jaax hnoi. Longc jienv jiex mbuo buatc yiem taux yiem butv-zoih nyei guoqv orqc. Ninh mbuo sienx Ziouv mv baac yietc zungv zinh ndaangc hnoi kuv fienx, Ziouv oix longc kuv fienx zunh mingh taux yiem butv-zoih guoqv liuz ninh mbuo maaih hnyouv mangc cuotv, mangc nzuonx dongh jomc nyei guoqv, mangc nzuonx dongh Esie mv bung ndau touv, oix zuqc aengx nzuonx daaih fai oix zuqc cuotv mingh, mangc cuotv mingh se daaih taux mbuo naaiv zunh kuv fienx. Yiem yie mbuo Việt Nam guoqv, hiuv en dongh wuov ndaangc wuov torngx nyei mienh siev jienv dongh kuh yiem nyei guoqv, butv zoih nyei guoqv daaih taux yie mbuo Việt Nam zinh ndaangc hnoi za'gengh jomc kouv haic, yaac oix zuqc zoux ziex nyungc kouv haic weic zunh kuv fienx. Ih jaax hnoi yiem Việt Nam Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx duqv hiaang faaux yietc zungv se weic zuqc maaih deix mienh duqv mangc mingh go, mangc buatc Tin-Hungh, mangc buatc ganh, ninh aengx mangc buatc dongh yie mbuo Việt Nam qiemx zuqc dongh wuov sienx Ziouv nyei mienh, fai qiemx zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Soqv daaih mangc buatc dongh mbuo Iu-Mienh. Tov bun mbuo mouz dauh mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yaac qiemx zuqc mangc cuotv dorh Ziouv Tin-Hungh kuv fienx taan bun camv mienh. Naaiv se bun taux mbuo dauh dauh, mv zeiz lengc jeiv bun taux haaix dauh. Yietc zungv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc mangc faaux buatc Ziouv, mangc bieqc buatc mbuo ganh zuiz-mienh, mangc cuotv buatc camv mienh qiemx zuqc tengx orqc. Naaiv se ih muonz mbuo juangc jienv gorngv mingh mangc yiem hnyangx 2026, yiem jienv dienx taaih nyei faix nyei guanh, yie mbuo yaac juangc jienv oix cuotv naaiv dienx taaih. Yie mbuo oix mangc mingh se hnangv naaic. Mangc buatc Ziouv se cing-nzengc, hlang haic, puix duqv yie mbuo sienx. Yie mbuo sienx daaih oix zuqc zangv wuonv, oix zuqc sienx longx, buatc Ziouv hnangv naaic. Liuz mangc buatc yie mbuo se benx domh zuiz-mienh, duqv Ziouv njoux yie mbuo nzuonx daaih, liuz duqv oix maaih za'eix diqv dien qangx daaih, duqv Ziouv nyei bou dorh yie mbuo bieqc daaih gapv naaiv guanh. Mv zeiz yie mbuo ganh puix duqv, mv zeiz yie mbuo maaih cong-mengh maaih banh zeic, se Ziouv nyei en longc Ziouv nyei hnamv dorh yie mbuo, bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv maaih qangx cuotv naaiv dienx taaih. Liuz yie mbuo oix zuqc mangc cuotv, se mangc bun mienh muoz juangc jienv lorz za'eix, baaux nzung, lorz ziex nyungc gouv daaih tengx taux sienx fim, bangc kaux Ziouv bun nyei cong-mengh lorz Ging-Sou daaih juangc jienv maaih ziex buon taan cuotv naaiv, se oix mangc cuotv, oix taan cuotv bun mienh muoz, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hiuv Ziouv, sienx wuonv Ziouv se hnangv naaic. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh bun taux yie, yaac bun taux mbuo dauh dauh yiem naaiv siang-hnyangx 2026, mangc faaux Ziouv, mangc bieqc ganh, mangc cuotv zuangx mienh. Naaiv se ih muonz Ziouv nyei waac bun taux yie, yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo yietc zungv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Aamen. Aamen. O, laengz zingh Ziouv nyei waac taux mbuo ih muonz. Laengz zingh wuonh doqc fin-saeng. Yie ganh nor haiz dongz duqv camv nyungc gau, mv baac yie mv haih gorngv camv. Yie ganh haiz yietc diuc nor hnangv wuonh doqc fin-saeng gorngv nor, mbuo ganh za'gengh baamh mienh, mbuo maiv puix duqv Tin-Hungh yietc diqv dien mv baac mv haih puix duqv, mv baac Tin-Hungh hiuv, yaac hiuv duqv mbuo baamh mienh oc. Mv baac ninh yaac hnamv mbuo, ninh yaac tengx mbuo, ninh yaac aengx sung ninh nyei buoz daaih tengx mbuo. Ninh za'gengh hnamv mbuo, yie mv haih maiv waac gorngv, mv baac aengx maaih yietc diuc nor, tov zuiz, yie mv nangh haih gorngv oc, yie fiev diqv dien. Oc, maaih ziex waac nor, yie mbuo kungx gorngv jatv hnangv oc. Gorngv nqa'haav yiem da'betv yiemc wuov ziex waac wuov, mbuo ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie yiem naaiv tov paaiv yie mingh. Mv baac yie mbuo aengx gorngv diqv dien nor, Ziouv Tin-Hungh aac, yie yiem naaiv mv baac tov paaiv nyei doic mingh wuov nyungc wuov. Mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei qaqv maaih ndongc haaix, Tin-Hungh bun mbuo maaih ndongc haaix liuz mbuo haih zoux duqv ndongc haaix nor, se naaiv se mbuo nyei, mbuo ganh haih zoux duqv aqv. Mbuo maaih diqv dien, mbuo zoux diqv dien, mbuo maaih camv, mbuo zoux camv fai yie ganh nor, yie hiuv duqv yie ganh maaih qaqv mv camv, haih zoux duqv mv camv, mv baac yie oix fungx yie ganh nyei qaqv nor zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv naaic. Yie ganh nyei se hnangv naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng aac, fai Wuonh Sen caux jienv Li oc, maaih deix hnyungv dongz deix fai maaih hnyungv tipv deix oc. Tov fin-saeng mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv, laengz zingh ndongc waac wuonh doqc fin-saeng duqv dorh yiemc Ging-Sou daaih orn hnyouv taux mbuo bieqc naaiv siang-hnyangx. Za'gengh buatc longx aqv, yiemc Ging-Sou, ndongc waac I^saa^yaa Sou, I^saa^yaa fiev daaih sou se bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo se zuiz-mienh. Mv deix i norm qangx mbuo buatc nqaengc nyei oc. Tin-Hungh se benx cing-nzengc nyei Ziouv, mbuo se benx zuiz-mienh nyei mienh. Mv baac cing-nzengc nyei Ziouv maiv nqemh longc mbuo zuiz-mienh zoux Ziouv nyei gong. Mbuo zoux Ziouv nyei gong daaih longc nza'baengx. I^saa^yaa ninh buatc ninh nza'baengx la'hopv haic. Mbuo mienh za'gengh zeiz nza'baengx la'hopv, nza'baengx zoux dorngc siepv, nza'baengx siepv, nza'baengx hnyouv beqv mienh nor ga'yietc fatv aqv. Nza'baengx siepv gorx, yietv haaix nyungc naaic mbuo gorngv liuz se daaih hamh nzuonx nqa'haav yaac maaih camv. Weic zuqc gorngv nza'baengx siepv nyei mienh se naaiv se gorngv taux ndongc waac mbuo nyei zuiz-mienh mbuo haih zoux dorngc. Zingh jeiv se mbuo nza'baengx naaic za'gengh haih zoux dorngc Ziouv, za'gengh mangc naaiv mbuo za'gengh zoux dorngc Ziouv camv nyei. Liuz nor yaac Ziouv yaac ndongc waac I^saa^yaa Ziouv yaac nungc ninh, ninh yaac zuqc cuotv mingh, ninh yaac zuqc nungc ninh norm nza'baengx aengx zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx la'haaix. Liuz nor yietc nyungc se buatc ndongc waac I^saa^yaa ninh gorngv ninh nza'baengx la'hopv haic nor, zuqc zorqv douz dauh taanx wuov, zorqv douz taanx daaih nzaaux, zorqv douz daaih nzaaux ninh nyei nza'baengx oc. Naaiv se mbuo gorngv taux se gorngv mbuo mv oix bun mbuo nza'baengx zoux dorngc Ziouv fai zoux zuiz Ziouv la'haaix nor, mbuo oix longc mbuo nyei, oix zuqc longc Ging-Sou fai longc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei cing-nzengc hnangv douz wuov, zorqv daaih yiem wuov bung nyei douz wuov zorqv daaih nzaaux mbuo nza'baengx. Se gorngv mbuo nza'baengx naaiv Ziouv mv nzaaux nzengc, mv zeiz gorngv Ziouv nyei ndongc waac hnangv gorngv cing-nzengc nyei nzaaux mbuo nza'baengx nor, mbuo nza'baengx mv haih zoux Ziouv nyei gong lorqc. Naaiv se Tin-Hungh zorc mbuo, Tin-Hungh zoux mbuo cing-nzengc daaih haih longc mbuo zoux Ziouv nyei gong fih hnangv nyei. Yie mbuo cuotv dienx taaih naaiv yietc zungv daaih longc nza'baengx zoux hnangv, nza'baengx zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc naaiv Ziouv nyei en, mv zeiz gorngv mbuo ganh haih maaih qaqv haih fioux duqv mbuo ganh nza'baengx cing-nzengc, mv baac Ziouv nyei douz Ziouv nyei Singx Lingh haih tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo zuiz-baengx. Mbuo yaac faix fim taux mv deix jauv, mbuo mv gorngv dorngc fai manc-manc. Mv zeiz gorngv mv gorngv dorngc, mv baac mbuo manc-manc hnangv gorngv bun ninh gorngv dorngc zoqc nyei, liuz naaic gorngv longx camv nyei mingh nor, Ziouv tengx mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh, dorh yiemc Ging-Sou daaih nor, za'gengh haih longx haic, orn hnyouv, orn diuh ganh hnyouv yaac hiuv, orn daaih cingx daaih hnyouv. Mbuo nyei Ziouv se cing-nzengc nyei hnyouv, mbuo se zuiz-mienh, mv baac Ziouv cing-nzengc nyei Ziouv maiv nqemh longc mbuo zuiz-mienh zoux Ziouv nyei gong, se mbuo oix zuqc longc mbuo nza'baengx zoux Ziouv nyei gong, gorngv taux Ziouv nyei waac, gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx, zunh Ziouv nyei kuv fienx bun dieh dauh duqv hiuv duqv haiz, yaac haih nzuonx daaih lorz Ziouv, zipv Ziouv nyei en. Se laengz zingh oc, yaac haih zipv ndau wuov Guei Sen fin-saeng daaih taux aqv, daaih zaih deix, yaac deix mv daaih nor, yie mbuo janx waac gorngv, janx-taiv waac nor gorngv มาช้าดีกว่าไม่มา, faan benx mienh waac ninh gorngv daaih zaih yaac gauh yaauc jiex maiv daaih nyei mienh nyei. Fin-saeng oc, yie fin-saeng caux zungv mienh guanh. Tov zuiz nor, yie nzuonx mv hingh oc, saeng aac. Hnangv naaiv bun ziangh hoc naaiv nzuonx mangc gaax bun haaix dauh gorngv deix fai. Wuonh Sen aac, meih nyei internet longx deix aqv fai? Meih gorngv deix oc, ih muonz Ziouv nyei waac dongc deix meih haaix nyungc fai oc, gorngv mbuox deix yie mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh naaiv. Ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh longx haic. Laengz zingh wuonh doz fin-saeng. Nor a'jang fin-saeng gorngv za'gengh oc, hnangv jaax nor, yie ganh nor, muangx fin-saeng gorngv joux waac liuz yie zungv ga'nziex gorngv loh. Weic zuqc nor yie benx yietc dauh yie ganh hiuv nyei, nyei nzuih camv yaac siepv nyei. Liuz yie mv hiuv duqv haaix zanc yie gorngv dorngc. Liuz nor, yie ganh nor, yietc jaa hnamv jienv daaux nzuonx daaih za'gengh, se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nzaaux mbuo nyei zuiz-baengx nor, mbuo mv haih daaih zoux Tin-Hungh nyei gong za'gengh hnangv naaic. Liuz nor, mv baac da'yietv diuh yie buatc yie ganh nyei maengc fai maiv gunv haaix dauh nyei maengc, hnangv Esaai nyei maengc, se gorngv mv mangc duqv buatc Tin-Hungh lorz ninh mv haih mangc buatc ninh ganh. Ninh mv haih mangc buatc ninh ganh lorz, ninh yaac mv haih mangc buatc ndau wuov caux ninh zoux nyei gong nyei mienh. Liuz nor yietc diuh longc jiex se yie duqv dongz hnyouv se maiv gunv haaix dauh zoux fin-saeng yiem haaix norm dorngx mv gunv, yie ganh yaac se fih hnangv. Da'yietv jiex nor, oix ganh mangc buatc Tin-Hungh ndaangc, Tin-Hungh cingx haih dorh mbuo ganh mangc buatc mbuo ganh yiem haaix, zoux haaix nyungc, hnangv haaix, ndongc haaix. Maiv nor, yie ganh ga'nziex ei mbuo nyei orv sin baamh gen nor, kungx nzauh mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo mienh haaix dauh se maaih wuov dauh ie, haaix zanc yaac se kungx hnamv nziex laaic mbuo nyungc-nyungc mbuo ganh hiuv nzengc mi'aqv. Mienh mv hiuv haaix nyungc nziex laaic mbuo laaic daaih haaix nyungc mbuo hiuv nzengc, haaix nyungc mbuo haih gorngv nzengc. Naaiv naaic yietc diuh yaac haiz bun yie ganh za'gengh longx haic. Yie mv maaih haaix nyungc, yie duqv muangx fin-saeng tov Tin-Hungh nyei waac bun yie ganh hiuv duqv mbuo ganh se yiem haaix norm dorngx, zoux haaix nyungc, mbuo nyei nzuih nqoi cuotv daaih bun mienh nyei hnyouv guon gaengh fai bun mienh nyei hnyouv nqoi biangh. Naaiv se yie oix zuqc hnamv. Tov Tin-Hungh dorh jienv yie guiex 2026. Yie mv laengz gorngv haaix nyungc, nduqc diuh hnangv. Yie ganh oc, yie oix tov Tin-Hungh bun yie gorngv waac nor, yie jangx jienv, yie kungx nzai gorngv dorngc, liuz dangh hnamv nzuonx nor, hnangv kuaaiv likc ndortv liuz zaih mi'aqv, siou mv nzuonx aqv. Fih ndaangc haiz mienh gorngv, yietc da'bunh wuom pietv liuz mv haih siou nzuonx, yietc joux waac ndortv yietc ding mienh nyei hnyouv baeng cuotv daaih maaih nor kotv. Liuz nor naaiv za'gengh haiz gamh nziex haic. Tov mbuo daux gaux jienv mbuo mv dauh dorn-laai oc. Gorngv waac camv, gorngv waac siepv, gorngv waac beqv nyei mv baac ninh mv ndongc haaix longx. Laengz zingh camv. Yie nyei se ndongc naaiv oc. Tov juix ziangh hoc nzuonx bun dorc naaic. Laengz zingh Wuonh Sen oc. Wuonh Sen aac, yiem yie hiuv duqv Wuonh Sen daaih orqc, yie ganh nor, ninh gorngv waac camv zeiz nyei mv baac ninh nyei waac nor ninh hnangv gaax, hnangv jaax ninh zaqc baengh nyei wuov nyungc wuov, ninh tengx duqv mienh nyei, yaac tengx duqv yie ganh nyei maaih ziex nzunc nor, ninh gorngv cuotv daaih nor, Yie ganh nor zungv maiv daaih gorngv deix waac mv baac ninh zien nyei wuov nyungc waac, yie haiz yie ganh haiz ninh tengx duqv nyei. Laengz zingh camv oc. Lia, aengx bun meih gorngv diqv dien, tipv diqv dien oc. Oc, laengz zingh dorc naaiv bun ziangh hoc. Yie ganh nor yaac laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz tengx duqv yie ganh camv nyei. Mbuo buatc taux Ziouv nyei waac ih muonz bun mbuo buatc taux mbuo Ziouv duqv ginv I^saa^yaa daaih zoux ninh nyei douc waac mienh. Liuz mbuo buatc yietc diuc, yie ganh buatc yietc diuc oix zuqc hoqc se hnangv I^saa^yaa nor muangx haiz Ziouv heuc. Muangx haiz Ziouv heuc nor oix zuqc dau. Ziouv heuc nor oix zuqc dau. Liuz yie yaac jangx taux maaih hnangv mbuo gorngv, mbuo zien zieqv duqv Ziouv nor mbuo hnangv naaiv mbuo buatc nor zieqv duqv Ziouv se cing-nzengc. Mbuo se benx zuiz-mienh, mv maaih haaix dauh cing-nzengc orqc, mv baac mbuo nyei Ziouv se cing-nzengc. Mv baac Ziouv ninh longc mbuo. Liuz yie yaac duqv haiz camv dauh mienh lunx nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix fu-sux Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo haiz ninh mbuo zuiz camv haic, mv hiuv duqv hnangv haaix nor, ninh mbuo nzauh Ziouv mv longc ninh mbuo, fai ninh mbuo haiz ninh mbuo mv puix. Mv baac mbuo buatc naaiv hnangv I^saa^yaa ih muonz orqc, ninh yaac zieqv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh, mv baac ninh maaih yietc norm hnyouv se ninh zieqv duqv ninh ganh zuqc maaih zuiz, liuz ninh maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv nor, Ziouv yaac daaih tengx ninh saax nzengc orqc. Liuz yaac aengx maaih deix mienh lunx mienh ninh mbuo yaac gorngv oix mingh fu-sux Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo ganh nziex fai hnamv maaih ziex nyungc deix baeng nyei. Mv baac naaiv Ziouv heuc I^saa^yaa, mv baac ninh siepv-siepv nyei ninh gorngv maaih yie. Hnangv naaic naaiv se benx yietc diuc bun taux mbuo mienh lunx mienh maaih deix nor, mbuo hnamv gorngv wuov mbuo daaih sienx Ziouv, liuz mbuo kungx mingh zoux leiz-baaix, norm-norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix gaux nor duqv aqv. Yie yaac hnangv sienx Ziouv nyei mienh mi'aqv, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo yietc dauh sienx Ziouv naaiv nor, mbuo benx yietc buonc yiem Ziouv Yesu Giduc nyei sin nor, Ziouv yaac oix mbuo maaih buonc tengx jienv dorh kuv fienx fai tengx ceix Ziouv nyei jiu-baang nor, mbuo zuqc maaih norm hnangv I^saa^yaa nyei hnyouv orqc. Maiv gunv mbuo hiuv duqv mbuo maaih zuiz nor, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz liuz mbuo cingx haih bun Ziouv longc mbuo hnangv naaic. Liuz nor yaac za'gengh haiz hiuv duqv tov Ziouv tengx jienv maaih deix mienh yie duqv jiu tong deix maaih mienh lunx nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei zuiz camv haic, ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo mv oix lorz Ziouv mv baac fai maaih deix nor ninh mbuo gorngv, yie haiz oix mingh hoqc Ging-Sou nyei, mv baac yie aengx oix zoux deix naaiv zoux deix wuov liuz ndaangc. Mv baac nor hnangv I^saa^yaa nor, siepv-siepv nyei mbuo muangx haiz Ziouv heuc mbuo nor, mbuo zuqc dau Ziouv nyei waac. Naaiv yietc nyungc bun taux yie ganh oc. Tov Ziouv nyei waac ih muonz tengx taux mbuo dauh dauh nyei. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx hnamv daaih Ziouv nyei waac za'gengh, haaix zanc mbuo muangx, haaix zanc mbuo ganh doqc nor, ninh za'gengh tengx mbuo ganh camv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac taux mbuo ih muonz. Aengx ih zanc nor aengx tov bun ziangh hoc Ziou Sen oc, Guei Sen orqc, gorngv deix orqc, zorqv yie mienh muoz-doic fai yaac aengx gorngv deix mbuox deix yie mbuo zoux hnyungv ih muonz daaih zaih deix. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic aqv, bun qangx. Tov zorqv yie, Kaiv Fuqv fin-saeng mbuo nyei guanh caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic dongh ih zanc liuz hnyouv muangx jienv dienx taaih yiem Facebook fai yiem YouTube oc. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, se ndaangc yie kuv gorngv mbuo yie nyei m'sieqv dorn mingh Naamh Bung liuz aqv, yungz fu'jueiv. Liuz ih zanc nor fu'jueiv yaac hlo deix aqv. Liuz yie ganh nzuonx mv jiex daaih ndaangc. Liuz ih zanc yie ih muonz se mingh zipv ninh mbuo i siec maac nzuonx, jaav jaang nzuonx taux biauv hnangv. Laengz zingh Ziouv nyei en bun nyungc-nyungc duqv longx duqv mbaangc nyei. Naaiv se benx Ziouv nyei en oc. Buatc maaih, buatc fu'jueiv sieqv taux daaih nor gengh haiz hnyouv yaac njien-youh, yaac haiz jangx haic ninh mbuo. Mbuo buatc caux jienv fin-saeng a'hneiv oc, za'gengh hiuv duqv norm ziangh hoc za'gengh zien haic. Aengx ih zanc buatc fin-saeng nyei hmien yaac nzang nyei orqc. Liuz, fin-saeng aac, mbuo mangc deix mienh muoz-doic oc, ninh mbuo mborqv daaih deix gorngv deix haaix nyungc ih zanc mbuo tengx jienv jaax mangc liuz doqc. Duqv nyungc bun haaix dauh doqc fai naaic? Dorh nyei internet gauh henv deix nor. Bun Li oc, Li aac, tov Li tengx. Duqv nyei. Oc, dauh gorx hnamv daaih gorx oc, yiem mbuo jiex Naagaa oc. A'hneiv aengx duqv, oc, mv zeiz ninh nyei mbuox heuc zoux Naagaa Sun oc. Dauh gorx, a'hneiv aengx duqv buangh yietc zungv fin-saeng mbuo yiem naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Oc, laengz zingh gorx, tov Ziouv yaac ceix fuqv bun gorx. Oc, liuz mbuo, naaiv mbuo dauh dauh jieqv nyei. Mv dauh Janx-Fin Li oc, ninh gorngv ninh laengz zingh camv oc. Fin-saeng aac, dauh dauh baengh orn nyei oc. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Yie tov daux gaux weic mbuo maiv maaih lauh lauh taaix gouv yaac yie tov Ziouv ceix fuqv bun mienh lunx. Mv dauh gorx heuc zoux Fungx Guang oc, ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh ziex dauh fin-saeng mbuo oc. Oc, longx hnyouv nyei, a'hneiv duqv buangh. Li buatc nyei fai? Oc, mv dauh buatc nyei, mv baac yie mv haih doqc mbuox. Ninh mbuo heuc Nadine oc, Nadine. Mv dauh gorx fai dorn gorngv tov Ziouv ceix noic camv camv bun fin-saeng caux dauh dauh mienh lunx. Tov ceix qaqv oc. Oc, laengz zingh tengx hnyouv qaqv yie mbuo, tov Ziouv ceix fuqv fih hnangv nyei. Ninh aengx gorngv, yie yiem Faatv Guoqv mv baac za'gengh namx gau njiec oc. Juqv aiv aiv nyei, ih juangv nyei oc. Laengz zingh duqv mbuox yie mbuo hiuv oc. Mv dauh dorh Liuz Lakv oc, yiem Janx-Taiv. Dauh dorh liuz ninh gorngv, zorqv yietv fin-saeng mbuo dauh dauh yietc zungv tov Ziouv ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun yiem siang-hnyangx oc. Oc, fih hnangv nyei yaac tov Ziouv ceix fuqv bun dorc yiem siang-hnyangx. Mv dauh naaiv, ninh gorngv Jangx Ga'pong oc. Naaiv ninh benx yiem Janx-Taiv mienh oc. Naaiv ninh gorngv ninh oix hoqc mienh waac nor, ninh gorngv daaih hnangv daaih ninh oix hoqc mienh waac nor. Mv dauh naaiv heuc ndau wuov, benx ndau wuov ndie-sai oc, ndie-sai gorx, ninh gorngv heuc, ninh mbuo heuc Ma'natv nor oc. Ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv nor, liuz gorngv doqc gaax. Ninh gorngv tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Oc, laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv jiez bun. Mv dauh naaiv ninh mbuox mbuo duqv heuc Leo nor, mbuo heuc Loix nor, mbuo gengh hiuv naaiv doqc duqv i nyungc waac oc. Ninh gorngv leiz-leiz mienh. Ninh gorngv lungh ndorm, lungh ndorm, lungh ndorm yaac caux ndau wuov, ninh mbuo gorngv bun lungh ndorm lorqc, mbuo mv bun nor gorngv lungh muonz oc. Muangx ninh gorngv duqv taux mbuo dauh dauh ninh yiem ndiev hnoi hnangv Maiv Guoqv ninh gorngv, o, za'gengh juangv haic nor, za'gengh juangv. Mv dauh Fuqv Waac fin-saeng oc, Fuqv Waac fin-saeng liuz aac. Oc, dauh fin-saeng ninh gorngv, a'hneiv duqv buangh biaa dauh fin-saeng mienh tov ceix fuqv oc. Ih zanc yiem Canada se juangv haic nyei oc. O, laengz zingh fin-saeng duqv bun mbuo hiuv yiem Canada Guoqv oc. Mv daaih hiuv duqv gorqv fei dorc mv bei. Ninh gorngv gengh gorngv duqv longx haic oc, fin-saeng mbuo. Yie ganh se gengh qiemx zuqc cong-mengh bun yie doqc Ging-Sou liuz, bun yie haih jangx duqv yaac haih mengh baeqc Ziouv nyei waac oc. Tengx daux gaux weic yie oc. Laengz zingh camv. Orqc, dauh gorx fai dorn ninh gorngv oix mbuo daux gaux weic bun ninh maaih cong-mengh yaac doqc Ging-Sou, jangx duqv Ging-Sou. Orqc, duqv dauh gorx orqc, ninh heuc Za'danc Nyaanh. Ninh gorngv, a'hneiv aengx duqv buangh ziex dauh fin-saeng mbuo, tov Ziouv ceix fuqv oc. Fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv. Dangh doqc zinh daaih mbuo gorngv heuc wuov Leo, wuov Liuz Zioux Mienh ninh gorngv, Aamen, laengz zingh oc. Ih hnoi nyei, ih hnoi Ging-Sou fai nor za'gengh longx haic nor gorngv tov Ziouv ceix en ceix fuqv mingh wuov ndaangc, mingh jienv mingh. Mv dangh nor dorh Yienx oc, dorh Yienx yiem Meiv Guoqv. Lie doqc oc, ndaauv laaix dauh. Dorh haaix zanc yaac caux yie mbuo yiem naaiv yaac bun hnyouv qaqv yie mbuo. Ih muonz dorh aengx bun fienx gorngv baengh orn siang-hnyangx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tipv qaqv bun meih mbuo yietc zungv yaac laengz zingh Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn ceix en bun oc. Laengz zingh dorc camv yaac tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun dorc oc. Liuz mi'aqv fai fin-saeng aac? O, dauh gorx heuc Zoux Zuangx Leiz. Ninh gorngv baengh orn siang-hnyangx, tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh fin-saeng oc. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun gorx siang-hnyangx oc. Mv dauh gorx heuc Zoux Ziouc Jiem Fin. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo caux yietc zungv oc. O, laengz zingh yaac tov Ziouv ceix fuqv bun gorx fih hnangv nyei. Orqc, dauh gorx ninh, Daqc Van Gai orqc. Ninh gorngv longx haic oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo zunh Ziouv nyei waac cuotv Facebook daaih haaix oc. Oc, laengz zingh, laengz zingh. Dangc wuonh gan ninh benx ndau wuov canh zeiv mienh muoz oc, benx canh zeiv mienh muoz, laengz zingh camv, laengz zingh camv. Aengx caux dauh naaiv nqa'haav laai benx, dangh mbuo jangx duqv lorqc, aa naaic jangx duqv lorqc, naaic doqc gaax. Dorh muangx oc, dorh faix wuov, ninh gorngv ninh jangx taux mbuo dauh dauh oc. Ninh kuv zaangc maaih ziangh hoc kungx duqv koi mangc mbuo, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac tipv qaqv bun mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh camv oc dorh aac. Yie mbuo mv baac jangx taux dorh nyei oc. Ok, laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic dongh mborqv nzaangc oc, buatc taux maaih ziex norm guoqv ziex norm dorngx nyei. Laengz zingh dongh liouh hnyouv yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Ih muonz nor se mv maaih haaix dauh tov daux gaux oc. Mv baac hitv dangh nor tov Guei Sen fin-saeng oc tengx mbuo daux gaux taux ih hnyangx oc, yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih caux jienv mbuo nyei guanh yiem mbuo nyei biauv nyuoz, yietc zungv maaih baengh orn nyei, maaih wangc siangx yiem mbuo nyei sin zaangc lorz haaix liuz, aengx bun mbuo nyei gong yiem naaiv hnyangx naaiv, aengx mbuo aengx zoux jienv mingh maaih haaix nyungc siang, haaix nyungc aengx daaih tipv nor, mbuo aengx tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo mingh yietc hnyangx hnangv naaiv oc. Fin-saeng mbuo aengx maaih hnyouv tipv nyei fai, fin-saeng aac? Mangc gaax wuonh doz fin-saeng maaih hnyouv tipv nyei beiv oc, fin-saeng aengx nqa'haav laaix. Mv maaih oc, laengz zingh, mv maaih oc. Hnangv naaic bun ndau wuov Guei Sen fin-saeng daaih daux gaux, daux gaux weic deix dauh ndau wuov heuc ga'naaiv Cuangx Jaaux nor wuov, za'gengh ninh gorngv heuc daux gaux weic ninh taux doqc Ging-Sou nyei jauv, caux cong-mengh nyei jauv nor, longc hnyouv haic lorqc. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh haih hiuv Ging-Sou camv. Se gorngv maaih nor hnangv naaic mbuo gapv jienv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, meih longc haic bun taux yie mbuo yietc zungv. Ceix jienv nyei Ziouv nyei en yaac bun taux yie mbuo ih muonz aengx duqv maaih ziangh hoc cuotv yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, meih nyei bou, Wuonh Doz fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih taan bun yie mbuo yiem ih muonz naaiv. Ziouv aac, yie mbuo hnamv jienv yiem naaiv siang-hnyangx nyungc-nyungc bun yie mbuo oix zuqc jiez gorn zoux siang nyei, dongh haaix nyungc yiem 2025 yie mbuo zoux mv gaengh taux nyei, tov Ziouv bun yie mbuo ganh hnamv taux, liuz bun yie mbuo aengx zoux siang jienv mingh, borqv jienv mingh, dongh wuov haih daaih longx nyei wuov oc, Ziouv aac. Lengc jeiv nyei, yie mbuo daux gaux weic zuqc jangx zuqc mienh lunx mienh. Ziouv, yie mbuo mv zeiz kungx oix gorngv waac yiem naaiv cuotv Facebook fai cuotv YouTube hnangv, mv baac yie mbuo yaac oix mingh taux mienh lunx mienh nyei dorngx, liuz bun yie mbuo jiu tong, bun yie mbuo caux ninh mbuo gorngv waac, yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv, laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac haih tengx duqv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei sienx fim haih hlo henv jienv faaux. Ziouv aac, lengc jeiv nyei, yiem naaiv hnyangx 2026, yiem naaiv baqv bung maengx yaac maaih jienv mienh lunx wuic. Yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh jienv mbenc gong nyei mienh ziex nyungc nyei. Tov Ziouv meih ganh bun nyungc-nyungc duqv zoux duqv nzoih, liuz bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc, yaac yangh naaiv wuic bun mienh lunx mienh yaac aengx haiz jorm hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Dauh baav duqv Ziouv heuc mingh fu-sux Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv bun ninh mbuo nyei maengc hnangv I^saa^yaa nor, haiz Ziouv heuc nor ninh mbuo dau, liuz bun ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, yaac baengh fim nyei, liuz juangc jienv fu-sux Ziouv. Weic zuqc yie mbuo nyei maengc se benx Ziouv meih ceix daaih. Tov Ziouv bun yie mbuo ganh zieqv duqv yie mbuo ganh se benx zuiz-mienh, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv. Se gorngv yie mbuo yietc zei zieqv duqv yie mbuo ganh benx domh zuiz-mienh, yie mbuo yietc zei gauh qiemx zuqc Ziouv, gauh oix mingh nitv fatv Ziouv, weic zuqc Ziouv meih haih tengx yie mbuo guangc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv, lengc jeiv nyei yaac daux gaux weic naaiv ziex dauh mienh muoz-doic duqv fiev fienx daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv, maaih deix yaac heuc yie mbuo tengx jienv daux gaux. Ziouv aac, maiv gunv ih jangx mv duqv mbuox nzengc mv baac maaih deix qiemx zuqc meih nyei cong-mengh, bun ninh mbuo doqc Ging-Sou haih doqc duqv bieqc hnyouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, liuz bun ninh mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei waac, weic zuqc Ging-Sou nyei waac se benx meih nyei waac. Se gorngv Singx Lingh mv dorh yie mbuo bieqc hnyouv nor, yie mbuo gengh mv bieqc hnyouv taux meih nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh yaac njaaux yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Lengc jeiv nyei mienh lunx mienh, maaih camv dauh nyei ninh mbuo maaih deix zieqv duqv ganh benx zuiz-mienh liuz aqv, yaac gamh nziex, mv oix, gamh nziex mv mingh fu-sux Ziouv, gamh nziex maengc mv puix. Ziouv aac, mv deix mienh lunx ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh maaih zuiz. Naaiv se benx yietc nyungc longx haic aqv. Mv baac tov Ziouv bun ninh mbuo daamv hlo nyei, weic zuqc se gorngv ninh mbuo puix duqv fu-sux Ziouv nor se mv maaih, mv baac weic zuqc Ziouv nyei en yie mbuo cingx daaih duqv fu-sux meih. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo mienh lunx mienh daamv hlo nyei fu-sux Ziouv, mangc jienv Ziouv nyei fu-sux, mangc jienv meih nyei gong zoux. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh mienh lunx mienh, bun yie mbuo nyei sienx fim mv zeiz yietc hnoi hei jienv njiec, mv baac yietc hnoi yietc hnoi sienx fim henv jienv mingh, yietc hnoi yietc hnoi zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Naaiv se yie mbuo nyei mouz deic. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo. Yaac maaih deix mienh muoz-doic, naaiv deix caamx se juangv gorngv nyei jauv. Liuz tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo nyei sin zaangc, bun sin zaangc mbaangc siangx, bun ninh mbuo nyei sin zaangc haih henv, borngz duqv hingh haah baengc fai ziex nyungc baengc nyei. Yaac tov Ziouv meih bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac zeiz, maiv gunv buangh zuqc aqc nyei jauv, mv baac yaac tov Ziouv meih ganh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo jorm hnyouv nyei, jienh nyei mingh buoqc zaangc Ziouv meih, jienh nyei fu-sux Ziouv meih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv ganh bun yie mbuo yiem naaiv siang-hnyangx 2026 naaiv, bun yie mbuo gauh jorm hnyouv, gauh nitv fatv Ziouv, bun yie mbuo maengc duqv tiuv yienc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ih zanc yie mbuo yaac oix dingh njiec mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, goux yie mbuo, bun yie mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc hiuv duqv Ziouv, mengh baeqc taux Ziouv nyei en bun taux yie mbuo nyei maengc, weic bun yie mbuo haih ziangh puix Ziouv yiem naaiv baamh gen oc. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv. Mbuo juangc jienv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Se laengz zingh yietc zungv oc, laengz zingh mienh bun hnyouv qaqv mbuo. Naaiv mbuo bangc norm ziangh hoc mbuo bye bye mienh muoz oc. Dingh norm leiz-baaix mbuo aengx buangh doic. Bye bye oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv nyei naaiv.